Hello, tuni in ah Tiau Tunpi Su panin ah hong muak ing. Tuni in ah i ngen ding thu pen, 2026 World Cup hong tung ding tua hun tak ciangin ah, san ching cu piat tua nai leh ci-in ah, mi khat in ah midang tawh kibang lo in ah a sepkhiatte pen a dang khangthakte in a sem thei, sem zo hi cih tawh kisai, khanman etkhawhna maw tua vai hong ngen nuam ing. 2026 World Cup ciangin ah pen team 40 le team ngiat kimawl ding in ah beisa un ahih leh team 30 le team nih hi in ah, hong tung ding 2026 World Cup ciangin ah team 40 le team ngiat kibehlap to in ah, a pa ngei nai lo, World Cup zong kial ngei nai lote tampi tak zong maithak kimu ding ahih man tua pen lauhuai mahmah hi. In, hih tuni hong tung ding 2026 World Cup ah mi khat in ah, mi kim in a hih zawh mengmeng lo mute san ching ci-in ah mi khat in ah a hih, goal tam tuan pen ahi zongin, goal tam assist pen ahi zongin a ciangin ah, World Cup sungah tom vei a kimawl pen cih dan ahi zongin tua dante i ensuk ding a, nambat khatna Klose maw. Klose cih pen Germany te hi in ah, amah pen tu ciangciang World Cup piaipuai, World Cup kimawlna sung, kidemna sung lian ah goal tam a khum pen hi in ah, goal khum pen ahih leh 16 maw, goal 16 tawh amah pen tu laitakin ah a sang pen dinmun a om laitak hi. Klose cih pen 2002 panin ah 2014 kum li sung World Cup ah li vei na kimawl hi. Tua tak ciangin ah 2026 World Cup ah pen tua amah i a tuan zah goal 16 sangin ah a tuan zo pen a om zo thei ding hi ci, bang hang hiam cih leh a team zong pen 48 ah kibehlap to ahih manin ah, tua hun ciangin ah, pungman sangin ah, a ngeina sangin ah huai khat pen a pu a va in ah mate, ang kim ka sang tam, bawlung kimawlte in ah kimawl ding pen lampi om hi ci. A beisa hun ahih leh pen Osu i group sunga kidemna pen huai thum ta kimawl hi mah leh, tun hong tung ding 2026 World Cup ah pen huai thum banah, Osu huai sungah a thumna a ngahte zong pen, sungthuat mata 16 kidemna ah sungthuat a sian a kahto ding ahih man tua, goal tam a khum pen Klose sangin ah goal tam a khum zaw pen hong piang thei ding hi cih lametna om maw. Tua bangin ah tun khangthakte sung panin ah hi Klose i goal khup 16 pen a dem zo ding in ah a nai a om penpente ahih leh Messi, Argentina ten khawng, Argentina bawlung team a ten khawng song Messi in ah goal 13 nei ta. Mbappe, French piantitte i team makaipa in ah goal 12, tua ciang Thomas Muller Germany in ah goal 10, Harry Kane, Cristiano Ronaldo te in ah goal 8. Tua bang dan in ah nei uh hi. A nai penpen in ah Messi le Mbappe hi in ah, Messi pen 2026 World Cup ah cidam takin a hong kimawl thei leh pen, Messi le Mbappe te i goal khup pen mate, kua tamzaw cih pen hong kimu to ding hi ci. Messi pen goal i Klose a dem nading in ah, ama Klose goal khup zah 16 tun nading in ah goal thum bek kisam in, Mbappe ahih leh goal li kisam hi. In Klose in ah kum 10 sung bang, World Cup kidemna sung lian a mate, Kidemna sung lian a goal tam a khum pen Mbappe le Lionel Messi a te in a hong dem thei ding hi cih maw, tua lametna om hi. 2022 World Cup in a Mbappe in a pen Pele, Zidane te i kabah fala final goal tam a khum pen tua pen hong dem ta hi maw. Tua hun lai in a Mbappe in a kabah fala World Cup final Argentina tawh kidem hun sungin a goal thum hong tuan hi maw, final puai lian bek a. Tua ciang a nihna kabah fala i World Cup kimawlna sungah a tam kimawl penpen te zong pen etto dingin a hong om hi. Tuate pen bang hiam cih leh, kimawl World Cup i tangthu sungah tam vei a cing mata, a vei tam vei a kimawl penpen dingin a Lionel Messi le Ronaldo te pen, amaute pen hong lamet huai hi maw. Ronaldo bangin zong interview na sungah 2026 World Cup pen kia dingin a ka tawpna hi ding hi ci-in a pulak khin maw. Messi in pen tua danin a kician lianin a pulakna nei nai kei zongin amah zong pen tua 2026 dong mah World Cup ah kimawl dingin lametna tampi tak kinei in a, amau ngel nih lian pen bawlung lampi, bawlung kimawlna, leitung bawlung kimawlna sung lian ah GOAT ci-in a mate, a langkhat lam player ten zong GOAT mah ci, a langkhat lam ten GOAT mah ci-in a bangmah hi ta leh, amaute ngel pen, amaute ngel zah a i Ballon d'Or suai bawlung suh, suai bawlung pahtawina ngah ngei om lo maw, tu ciang leitungah. Tua hi ciangin a amaute ngel pen mai hong tung ding 2026 World Cup ah hong kimawl thei leh, World Cup kimawlna sung tangthu sungah a tam vei kimawl penpente hong hi ding hi cih lametna om maw. Tua ciang a thumna ah goal khup nadingah a huh maw. Goal khup, mi khat in goal a khup theih nadingin a assist ci-in a huh om ei ve, tua a huh tam vei huh penpen cih san sing na om in a, tua pen FIFA in a tuanna 1966 kum panin a gulphan team uh mattan en hi lehang pen 10 vei le tungsiah pen ngen hi. Ahi zongin a transfer market ah pen Brazil te i a laizang kimawl Didi a cih pa in a 11 vei tawh a tam pen amah mi khat in goal khup nadingin a huh in a mah na pang hi maw. Vuelta ne Pele te in a kua vei. Tua ciangin a Gimme Sport le Visoka te i ciaptehna hi leh Messi in a ngiat vei maw. World Cup kimawlna sung khempeuh ah Messi in a lawmte goal khup nadingin a huh pen ngiat vei, Maradona in a ngiat vei mah in a na ngen hi. A piang thei dingin a ngen leng Gimme Sport le Visoka te hi te pen FIFA in a amau FIFA i website pana la in a, tua ciangin a Wikipedia le transfer market te in a a dang website panin la pen ummawh huai zaw hi ci maw. In bangbang hi ta leh hong tung ding 2026 World Cup ah Messi in a goal khup nadingin a huhna gulphan team uh li vei bawl zo lian leh pen kuamah tawh kam nawngkaina om lo in a World Cup kimawlna tangthu sungah a huh a tam, gulphan team uh a miasang maw, a huh a tam penpen, goal khup nadingin a huh a tam penpen dinmun hong tung ding hi. A zenzen in a a nem pen khat vei hong huhna bawl zo bek hi leh hong 1966 a kiciamteh ahi, pana kiciamteh ahi. A huh ciaptehna sung hong a tam pen mah hong hi ding hi ci. Bangmah hi ta leh hong tung ding 2026 World Cup ah goal khup nadingin a goal assist a tam ahi thei ding dinmun a nai penpen in a Messi hong om hi maw. A lina hi leh Kum nih kizom in a suai bawlung le suai khedap, suai penat pen Khuba Fala World Cup tangthu sungah kuamah in a ngah ngei nai lo maw. In a hih Sanching i ciaptehna zong pen tu hong tung ding 2026 World Cup ah pen Messi le Mbappe te tungah kinga in amaute nih khat zawzaw in a hong chu phau thei ding cih lametna om maw. Beisa 2022 World Cup ahih leh pen final ah Messi le Mbappe te hong kimu in a, Messi in a suai bawlung ngah in Mbappe in a suai khedap ngah hi maw. A zenzen in mai 2026 World Cup final ah Messi le Mbappe, Argentina le France hong kimu kik ding in a, Messi in suai bawlung, tua ciangin Mbappe in suai khedap hong ngah zenzen le pen hih om ngei nai lo hih ciaptehna pen amaute in a tangthu, amaute nih in tangthu thak hong at ding hong suak maw. Hin tua i gente pen World Cup tangthu sungah mi kim i ngah zawh loh, mawtaw mi lamdang a siam mahmah ban uh amaute in a tangthu na ngelh khin in a, tua tangthute pen hong tung ding 2026 World Cup ah pen tua tangthute pen hong bei in a thak tangthu hong ngelh thei ding, mi hong om thei ding hi cih lametna etkhawhna hi maw. Tua ciangin a bawlung tangthu sungah World Cup thum vei a kimaw ngei ahi Pele pen hong nusia khin in a, Pele cih pen Brazil team te i captain hi zong hi in a, leitung bawlung tangthu sung bawlung kumpi a kici Brazil te bawlung siam mahmah hi in a, amah pen World Cup pen thum vei na ngah ngei hi in a, ciang Brazil kasa, Brazil kimaw siam mah hi Cafu a cih pa pen World Cup final pen thum vei na kimaw ngei hi. Tua ciangin a Jeff Fontaine le, Jeff Fontaine i Khuba Fala kimawna, World Cup kimawna sung bekbek ah goal 19 thum a tuanna cihte Salah, tua ciangin a Salah i puai khat sung bekbek ah goal nga khupna cihte, tuate pen hong tung ding 26 World Cup ah bei in a, a thak tangthu thak hong kiat thei ding hi cih lametna om maw. Tua ciangin a hi piah i bawlung makaih sia lam a ngen di ci leng, lam hilh lam a ngen di ci leng, hi piah Pawhsi a cih pa pen a tu dong in a Khuba Fala hi World Cup champion la hi. Tua ciangin a tuni dong in a bawlung siamte mawtaw bawlung team lam hilh in a om laitak hi. Tua Sanching tua ciaptehna tangthu pen a beisak ding le tangthu thak at thei ding dinmun ah pen tu laitakin a Argentina ni piah Scaloni in a a mi diam cih lametna om maw. In Scaloni cih pen 2006 World Cup in a Messi World Cup a kihel cil kum in amah Messi tawh kimaw khawm in a, tua ciangin a a beisa World Cup 2022 World Cup ciangin a Argentina tawh champion a ngahpih ni piah pa hi maw. Hin tua dan teng hi vang ei, tuni in a hong tung ding World Cup nai mahmah ta, kum khat bit zong cian nawn lo. Tua tawh kisai in a etkhawhna mate, pulakna tom lo hi. Lungdam.